¿Alguna vez te has preguntado por qué siempre que manejas tu vehículo se escuchan golpeteos por los neumáticos o por aquí enfrente? Bueno, pues el día de hoy te voy a mostrar algunos componentes que hacen que golpee, que rechine e incluso que se escuche golpe como metal con metal. Bueno, pues mira, estamos aquí debajo del vehículo y uno de los componentes que hacen que rechine o golpetee tu vehículo son estas gomas que tú estás viendo aquí en pantalla. Ahí tenemos una, por aquí atrás tenemos otra. Bueno, pues mira, a estas gomas se les conoce como gomas de barra estabilizadora. Pero si esas llegan a tener desgaste, ¿qué pasa? Que golpea metal con metal, es decir, esta barra con esta barra, y ahí es donde tú vas a escuchar esos golpeteos. Y si escuchas que rechina, bueno, pues probablemente esa goma ya esté reseca, esté sucia, y por eso vas a escuchar esos rechinidos. De igual manera, aquí tenemos un buje en el tirante. Todos los vehículos traen este buje que viene acompañado de la barra estabilizadora. Igual si escuchas golpeteos metálicos, que sería esta rondana con el tirante, o rechinidos, que sería la goma o el buje que traemos internamente. Bien, ahora otro componente que te va a provocar ruidos, rechinidos y golpeteos son las terminales y las rótulas. Así es, son esas piezas que vienen conectadas directamente desde la horquilla hacia nuestro neumático en este lado. Es esa que tú estás viendo ahí en pantalla. Te voy a poner en pantalla más imágenes para que tú veas cómo se ve una terminal en buen estado. Mira, otro componente que también te va a generar ruido es la base de los amortiguadores. Básicamente aquí tenemos el amortiguador, ahí está nuestro amortiguador y sale por este lado. En muchas ocasiones aquí, al ser una base de goma, bueno, pues cuando ya está reseca o partida, empieza a generarte ruidos. Otro detalle importante por el cual tu vehículo va a rechinar o va a hacer ese tipo de ruidos molestos es por el soporte de motor. Mira, aquí tenemos uno, por acá tenemos otro y en la parte de atrás tenemos otro, que básicamente vienen siendo estos soportes que tú estás viendo en pantalla. Ahora, es importante que tú sepas, un soporte de motor, un soporte de caja o de transmisión va a ser de goma, pero obviamente estas piezas deben de estar unidas. Quiero que veas, presta mucha atención cómo ya está partido. Si yo hago esto, mira cómo se zafa. Vamos a verlo de este lado y miren, eso es un soporte de motor en mal estado, ya que este es el encargado de absorber todas esas vibraciones y golpes del motor. También se me comentaba decirte que tanto como amortiguadores como los resortes, cuando estos llegan a vencerse, llegan a dañarse, van a provocar ruidos muy molestos y muy extraños. Si tú detectas que el ruido proviene de esta área, simplemente te recomiendo que te recargues aquí de donde tenemos la salpicadera del vehículo. Vas a hacer esos movimientos hacia arriba y hacia abajo. Y si tú confirmas que el ruido proviene de esta área, bueno, pues entonces eso quiere decir que el amortiguador o el resorte ya están dañados. Ahora, otro componente que también te va a provocar un ruido es la junta homocinética. Así es que es esta que estamos viendo aquí en pantalla. Puede ser que esté de este lado de la llanta, puede ser que de ahí venga el ruido, o puede ser directamente de la caja de cambios. Es esta que tú estás viendo. Ojo, si cada vez que gires tu volante por completo vas a dar una vuelta y escuchas ruidos o golpeteos, bueno, pues el problema es tu junta homocinética. Deberías de revisarlo porque de ahí es donde viene tu problema. Y bueno, ahora ya lo sabes, ya te mostré cuáles son los componentes que provocan ruidos y rechinidos en la suspensión de tu vehículo. Recuerden que pueden apoyarnos dejando un buen like, no olviden suscribirse y activar la campanita de notificaciones. De esta manera, cada vez que nosotros hagamos un video nuevo, ustedes sean de los primeros en verlo. Y bueno, pues sin más que decir, hasta aquí terminamos y yo me despido. Esto fue todo por Primera Marcha y nos vemos en un próximo video. Cuídense y que todos se la pasen excelente. Hasta luego.